Kardom, neli aphrangsi kachoro pilo, kachoro pi ke la jasemet la media atum aphan nelitum chopha ateng pen apor ateng pen kevang. Pasal nangtum aphan pen choro parpiklo, neli aphrang pen. Lasi pini dak Karbi Anglong party kaprek kaprek do, la Janata Party pen bade. Lasi kaprek kaprek party atum aphan kachechorcha ra-i pu aphan nelitum dak labangso press meet kangni kali. Lasi ahokpet alam chiniji aphansi nelitum labangso press meet nelitum aphan phalo. Lasi athepi alam ke lapu ladak Bithung arlo kedo Bordokhe PS along kedodun APHLC arat atum pini pen nelitum sitame Bharatiya Janata Party alongsi nangdodunpo pu mathasi alangtum aning kehang pen vanglo, lapen nelitum sitame alangtum aphan ke non kejong kedamtang June 16 tarik apor setiap Deobar arni tarik apor phai pen gai bajinit achitim alongsi nelitum labangso kedengpon program padolo. Lapen ajok kedengponji aphan pu nelitum asar lo, Karbi Anglong kachiripon, Autonomous Council kachiripon CEM sir ke ha. Alangli, alangtum aphan BJP mate Bharatiya Janata Party ako pen arju ponsi dengponlo. Ladak aphi nelitum langdun longthulo, Bikram Hanse pu alang sitame inut keja abang pulo ba, abang pulo tahai. Lasi alangli pachini ateng abangke lake joining program ke kali. Lake death anniversary program si alangli draft det aphan than pachobailo, pamanghulo. Lasi alangli katupuson kapathan than pachobai pamanghu lake chokche detji. Athema nanglitum ta si chini. Mane hem jongsi adam asara program do, mane hem jongsi pine birthday program do, mane hem jongsi pine memorial program do, pute halaso program along ke party alam ma mate flag ketarte lo nelitum. Sitame nanglitum theklongji non sitame hali mendrul nanglitum theklongji, non sitame nelitum hala party alam ma mate flag ke non sitame kesung dolang. Si nelitum hala ke, lake death anniversary mate program ke lake kalipilo, lake join the program binong lo, lasi. Lapuson kapethang tap, pejamai tap pu abangke alang sitame meme pen chokche detji. Lasi halabangso ahut jitu nangkejoin dun abang pu abang pi atum sitame non dolo, si alanglitum sitame ithi thini ako lam paniye thunang, kethan pon thunang. Ahok lo, parji kedamtang June 29 arni, itum dak Bordokha PS hoi pen itum join dunlo, lapen join dunlo, join dun pen itum lata ining kehang pensi itum kejoin dunje, CEM sir aphan itum ning kachingsam pen ajoine si itum join dunlo. Itum bang 16 pen non bang 10, bang 10 non itum join dunlo. La kejoin along pen tame apatumi neli social media along chetheklongje. Bikram Hanse sir abang kopilo kaningje. Alang kaningje kopilo, hadak ke death anniversary pu. Death anniversary alongsi BJP mass joining program kebi pu. Lake totally chobai lake. Lake chobai lake death anniversary kali lake. Lake dak BJP meeting nelitum rong 16 nelitum chingrumsi, nelitum meeting dak kedo CEM sir aphan nelitum chophalo. Aluhi ahisap nelitum chophalo, man pen pen nelitum bang CEM sir apor ateng nelitum pen dak meeting along dak bang pen nelitum aphan bang poho pen nelitum aphan nang-arbak pamesi nelitum aphan nangponlo. Jadi nelitum kedun nelitum an ta meaning kangsam si nelitum kedun. Lake bang jok nangke-force pen puta kali. Lake CEM sir aphan ta apoi pithan nangne, lake ningje ta ningje thap nangne lapen ke parnisi ladak ke nelitum nelipo a-death anniversary kali lake. Nelipo a-death anniversary ke arni ke September 28 lake 2008 si nelipo kithi. Lake parnisi ke September pen June lake ko-an ke cheprek la. Lasi ladak ke BJP atum aphan anong kaparjunoi aphansi alanglitum social media along kepost pha. Lake Bikram Hanse kachobai pu ke ladak thekdak. Nelitum aphrang ke BJP atum an loksi kachobai kiti. Ahok alam lake neli register dunlo. Bikram Hanse ahok alam loksi kethan pon pu ajoine si nelitum Bikram Hanse along nelitum chepa-ok un-edetlo halaso. Bonsitame patumi an ke neli thekdaklo je kedamtang an tame Bikram Hanse kachobai alam loksi rat aphan kethan kapamanghu ke nelitum thekdaklo. Je patumi dik 29 arni ke death anniversary kalipin si death anniversary alongsi BJP mass joining program kebi pu kapachethang tap ladak pensi nelitum thekdaklo je kedamtang an ta alangli ke kachobai alam loksi kethan, ahok alam le kethan kali pu nelitum thekdaklo, chinidaklo lapen. Laso athaksi rat atum ta manghu nangne lake. Rat atum ta Bikram Hanse sir kaningje alam ahok tino nangne lake kachobai alam angse. Ladak ta ke la alangli nelitum ahemtun aphan la-an nongno nangkevanpi, nongno nangkejo apot alangli diya nangchehang-ikvek nangji nelitum ahemtun aphan je nelipo kethitang te abang aphan kopilo alangli la-an nongno kevan nangji. Hala ke sining along dam-etlo, arnam plang-etlo lake. Pi pulote lake kethitang abang amen pen alangli ladak social media along post ta post pu. Laso alam aphuthak ke alangli nelitum aphan diya nangchehang-ikvek nangji. Je nelipo aphan la-an Anong no kevan. Ladak ke memorial pu ta kali, ajat ta kali. Ladak ke BJP, nelitum BJP a-program si kebi, BJP a-meeting si nelitum kebi. Office, APHLC office along nelitum kebi dam ta kali, nahok ta kali. Lake dak Terang hem hemtun achatai along si nelitum kechak ta kechak, meeting si nelitum kebi lake. Ajat a-program le kebi ta kali. Lasi neli ahin pen alangliphan pudun thule thotlo je alangli nelitum hemtun aphan la-an anong no nangkevan social media along la-an nangpatherak nang nong no kevan apot alangli jiran churang ikvek nangji. Penke parisi kedamtang June 29 adap Kursing Timung alangli kopilo kaningje. Office ahem along CM ketoi, CM gunda atum aphan ketoi pensi office kapapri pusi alangli social media along, Facebook along live kevang pen ningjelo, lata monit aphan pamanghulo. 29 arni le office kepri pu ta kali, lake patumi si office ke patumi arni kangsam si lake office kepri lang. Lake ta kali lang, nelitum aphan nangkether nangkehap tangka poisa pen kebai ajoine si office kapapri pusi nelitum aphan nangkarbok. Lake kali, lake nelitum ining kehang. Ining kehang pensi nelitum office kepri. Nelitum methang along le Hemphu atum jongsi APHLC pen che-otanglo pulote kosonsi ladak alongle along APHLC office kebi lang. Nelitum jongsi APHLC dobom lang pulote APHLC si dopo, nelitum non ke kalidet APHLC pen che-o-enpo, lake non ke ladak ke BJP office si nelitum pamanpo, lapen ke nelitum aphan APHLC atum nangkether nangkehap kopilo, case pen lok si nelitum aphan nangkether nangkehap. Neli pai stroke det pen keme mirak lak lang seta laphan abisi si tension kipitu, phone nangke-call kopilo, jail an chu ingtung ma, court dam ingtung ma, case hajir dam ingtung ma, nang office kepri pu neli pai aphan la-an kether. Lahai kether ning aron do ma alangtum? Alongle si kejordet pulote la alangtum la-an apower chepaklang ni aron do. Non ke alongle le kejordet ta kali. Lapen det ta kali lang, alanglitum to dap adap hala agreement kechetok alo alangtum Facebook along post. Laso agreement kechetok alo nelitum neli bang ave. Neli pai atum aphan pamanghusi, alangli neli pai atum kachechak ke ningkan pho aphan ansi list kepiji pusi kachechak sitame halaso alo along abang ke neli pai atum chelang pame thekthedet ajoine hadak ke ningkan 15 ansi to-ikdetlo. Lapen ke yearly 6000 pusi kipi pusi hadak ketok. Lata chobai. Hadak to ketokdetlo seta neli pai atum si ke isi chodeng longle lake. Lake chobai. Lasi alanglitum lahai, la-an nelitum aphan nangkether nangkehap ke lake kemesen kalilo pusi nelitum matha, chemathalo, lapen ke ahemphu atum aphan la-an rat atum mangdun nangne, APHLC along a-leader atum neli kadokave aphan papoponpe. Puvoiphit sitame Bikram Hanse inut ke alangli ke kachobai a-leader lo pusi neli kehokpon pamelo alangliphan. Alangli la-an nelitum aphan, alangli methang bang aphan nangtoi pen phone nang-call-po, phone nangpa-call pen nelitum aphan nangpather nangpahappo, case alam kaita case alam. Case alam lok si nelitum aphan nangkether nangkehap. Lasi labang ke me-o-edetlo lapen Bikram Hanse asonson a-leader kachobai ke neli theklonglepin lang, lasi rat atum nanglitum an tame mangdun nangne, bitung rat atum anta sitame.